بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Muazzaz samiin, fordanocin maa boinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, Romzan Córifor ruzar maze Allah tabaraka wa taalaye manúic ókkolore honíkore mojbur goijjé de no, zendilla kuffar ókkole endilla Islamor dinor maze hoto fura ek mac foijjonto uwaiccé táka fore, hái no fare, loi no fare, nizor bou loiyaré ham bistori no fare, endilla hodún hotá, etteham hodún de asé, manúic ókkole, din ada al Islam asé, ítara deiba. Toi añí ítalla buliyaré at-taysir fi Ramadan, e Romzan Córifor maze Allah tabaraka wa taalaye hodún bandalla suhulot de, asan de, endilla ciz ókkol raikké, ín de asé ekkán gorí baiththá gorí boyan gorír. Kiyólla ehón añárar musolman ókkol, añárar báiyain ókkol duniyar zaga ba zaga ói giyé goi, kaferor decor maze beci asé, kaferottu hotá ín fúniyaré tara mutaassir ói zagói. Hétolla buli e ciz boyan gorí de añí. Allah tabaraka wa taalaye asolor maze Kuranor maze boyan goijjé de, onora fúinno, Suratul Baqarar maze asé, endilla Suratul Hajjor maze asé, Suratul Nisar maze asé, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usr." Allaye de asé bandalla buli asani gán saá de, bandare muckila goríbolla, bor goríbolla no saá. Héndilla, "Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj." Allaye Allar dinor maze bandattú nuksan de héndilla honó cizore no raké. "Yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa." Umuman Allah tabaraka wa taalaye e dinor maze bor ciz, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha", nizor nofse zeddúr boi fare, hettór Allaye bandare de asé goríbolla hoiyé de. Rosul sallallahu alaihi wasallam ye hádis córif maze boyan goijjé, "Inna ad-dina yusr." Ikhwani, añí onorare hokkán taisir boyan gorí. Ek nombor maze Romzan Córifor ruza ziba asé, íba beci lamba thaim no, ek mac. Allah tabaraka wa taalaye añárare 11 mac de asé háibolla, loibolla, héndilla nizor cáhawotore fura goríbolla Romzan Córifor dinor maze Allaye añárare hínor maze ejazot diyé, hín añáralla buli aré mubah. Lakin Romzan Córif hokkán din Allaye Kuranor maze hoiyé, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat, ayyaman ma'dudat." Hokkán din Allah tabaraka wa taalaye mace di. Tóile yián de asé Allah torfóttun añárare ki goijjé, asan gorí diyé, taisir gorí diyé, beci lamba muddot no, beze asé, 11 mac óito, 3 mac óito, 4 mac óito, 5 mac óito, ettór maze hoi faitto, lekin ek mac. Héndilla, ikhwani, agor zomanar maze manúic ókkole raitiya zetún gúm no za, ya zetún ecaror nuwar no fore, etún foijjonto hái no faitto. E zomanar maze añárar ummot Muhammad sallallahu alaihi wasallamore añárare háibolla diyé, alhamdulillah, taisir minallah. Allaye Kuranor maze hoiyé, "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr, thumma atimmus siyama ilal layl." Tóile Allah tabaraka wa taalaye añárare bel golile, yián tulí diyé asé, bel uçé foijjonto, giya fojor otto foijjonto añárare háibolla hoiyé. Fojor otto foijjonto háibolla, fojoror age age bon gorí féla foribó de, háibolla hoiyé. Hada minat taisir. Héndilla minat taisir, ikhwani, agor zomanar maze miya bibi ham bistor no faitto raitto dua. Lekin e zomanar maze alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye Kuranor maze hoiyé, e zomanar maze ummot Muhammad sallallahu alaihi wasallamor bútore nizor bibi loiyaré raitiya Romzanor maze ham bistor ówa za. Añáttu goto hailla uggwá maze sual goijjé de, endilla no fare bóle, mana bóle, la. Allaye Kuranor maze hoiyé, "Uhilla lakum lailatus siyamir rafathu ila nisaikum. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum." Tóile ikhwani, ayat ibár zoriya buzá de ki, añárar dinor maze taisir asé. Taisir kiyán hoilé, Romzan Córifor raitiya nizor bou loiyaré miya bibi ham bistor óite saá de óile, córiyotor maze yián mubah, ejazot asé. Fal'ana bashiruhunna, Allah tabaraka wa taala ejazot diyé, honikiyé mana buli no buziba. Héndilla minat taisir ya ikhwani, ze hono manúic musafir óiye, ze hono manúic de asé biyaraimma, hítarare ruza no dóribolla buli ejazot diyé, yar bade kaza diya foribó de, yián yar agottú hoó giyé, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Allaye ejazot diyé, alhamdulillah. Yar bade minat taisir ya ikhwani, ze maiyafua haid óiye, nefas óiye, ítarare ruza no dóribolla buli córiyotor maze ejazot diyé, tará ruza dóri no fare. Héndilla ikhwani, ze maiyafua hamil óiye, ya ze maiyafua, yáni dud hába, inore de asé córiyote ejazot diyé, hámaha tuáñrattú ruza dóra foribó hén no hoó. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "Innallaha wada'a anil musafir as-sawm wa shatr as-salah wa anil hamili wal murdi'i as-sawm." Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde musafirottún de asé Allaye e ruza no dóronnan tarare ejazot diyé, héndilla nomaz sair háittare dui rakát foribolla ejazot diyé, hamil adde murdi'a maiyafua zine dud hába, ítarare ruza no dóribolla ejazot diyé, fore tarattún kaza diya foribó deri. Héndilla minat taisir ikhwani, Gura fuaindóre Allah tabaraka wa taalaye ruza foros no gore, zetará balek no, maiyafuain, morotfuain zin balek no, itarar uore ruza hono foros no gore. Tóile eçé dinor maze cídda hottú aiccé? Minat taisir ya ikhwani, ze hono uggwá manúic buro óiye, buro óiyaré manúic íne ruza dóri no fare, ínoré córiyote ruza no dóribolla buli tararé ejazot diyé, alhamdulillah. Minat taisir ikhwan, bel golonor fúañre fúañre ruza, iftar gorí félaibolla Rosul sallallahu alaihi wasallam nize ashab ókkolore, nizor ummotoré torgib diyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "La yazalun nas bi khairin ma ajjalul fitr." Ibá muttafaq alaih hadis. Manúic ottún foijjonto bála imma tákibo, zettún niki bel golonor fúañre fúañre tará iftar gorí féle. Hodún manúic de asé, itará bel goli baade yó ki gore, takhir gore, ehtiyat gore de bóle, bel goille de yián mutaakkid óiye de óile eçé ehtiyat goronor zorurot no. Yar baade minat taisir ya ikhwan, minat taisir ya ikhwan, uggwá maincé athíkka búliyaré kessú háiye de óile, faní háiye, ya zodi hána háiye de óile, yá córiyotor maze íbar ruza báñgi bóli hoó hókum no de, ruza íbar borabor ruza asé, ruza no báñge bóli hoó, alhamdulillah, minat taisir. Rosul sallallahu alaihi wasallam hadis córif maze boyan goijjé, "Man nasiya wa huwa saimun fa akala aw sharib falyutim sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqa." Tóile manúic íbaré bóle Allaye hábaiye de, zibáye búlor sáñte háiye fiyé, Allaye hábaiye de, íbaye ruza borabor rakí faribó. Héndilla minat taisir ya ikhwan, Allah tabaraka wa taalaye añára baiththá baiththá háiyat ola maincóre Romzan Córifor maze en uggwá rait diyé zibáre 1000 macór hédun súab Allah tabaraka wa taalaye híbar maze leikké, "Lailatul qadri khairun min alfi shahr." Tóile ze honó uggwá maincé e Romzan Córifor ruza ibá, Romzan Córifor maze zibá Lailatul Qadr asé íba lop faiyé de óile, alhamdulillah. 380 bosórottún aró bicí ebadot goillé zedún súab edún faibo, alhamdulillah. Hada minat taisir, min akbarit taisir ala ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Héndilla minat taisir ya ikhwan, salatut tarawih. Salatut tarawih, ze honó uggwá maincé tarawih nomaz foijjé, Allah tabaraka wa taala íbar gunáre maf gorí dibo bóli hoiyé. "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Agor guná Allah tabaraka wa taala maf gorí dibo hoiyé, alhamdulillah. Héndilla ze honó uggwá maincé imamor fúañre tíaiyé, Allah tabaraka wa taala, imamor fúañre tíaiyé, tarawih foribólla, kora hárittú nille de óile manúic íbaré fura rait ebadot goillé zedún súab edún dibo hoiyé Allaye. "Man qama ma'a imamihi, man qama ma'a imamihi hatta yansarifa kutiba lahu qiyama laila." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, ze honó uggwá maincé imamor fúañre tíaiyé tarawih foribólla, ekkuare imamottú fura de hétunor maze íba nille de agottú no niyole, tóile fura rait ebadot goijjé de hétun súab Allaye dibo hoiyé. Héndilla ikhwani, minat taisir, din Allaye asan gorí diyé, nizor de asé bandalla buliyaré. Uggwá manúic de asé, raitiya janabotor hálotor maze asé, ya uggwá manúic ehtilam óiye, ítara ruza dóri faribó, fojoror nomaz forir agottú ítara gusól goron, córiyotor maze taralla ejazot asé. Rosul sallallahu alaihi wasallam, sahabat asé Aisha radiyallahu anha hoódde, "Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yudrikuhul fajr wa huwa junub min ahli, thumma yaghtasilu wa yasum." Te Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor bou loi ham bistor óiye, ham bistor óiyaré fuañitta, de asé, ruza, age gusól goijjé, gusól gorí ruza dóijje, ya agottú hána há félaiye, fojoror nomaz forir agottú gusól goijjé, yián córiyotor maze jaiz asé. Ya honó uggwá manúic ehtilam óiye héndilla, íba dinor maze íbar ruza no báñgibo. Minat taisir ya ikhwani, ze honó uggwá maincé de asé athíkka hó goijjé, athíkka hó goijjé de, bola zori hó goijjé de no, híbar zoriya de asé ruza no báñgibo biiznillah. "Man dara'ahul qai falaysa alayhi qada, wa man istaqa amadan falyaqdi." Ze honó uggwá maincé bola zori hó goijjé de óile íbaye kaza dibo de. Ar uggwá manúic zibattú ene hó aiccé, íbattún de asé, ruza báñgi no zaibo, íbattú kaza diya no foribo. Ya ikhwani, yar baade minat taisir, ze honó manúic ókkol Allar rastar maze faradari gorer, Allar rastar maze lorai gorer, Allar rastar maze jihad gorer, hítaralla buliyaré ruza no dóronor maze, ruza no dóribolla ejazot diyé, hámaha tuáñttú ruza dóra foribo, jihad gora foribo, faradari gora foribo, córiyote hé mojbur no gore. Añárar córiyotor maze taisir bicí asé. Hétolla báiyain, ze manúic niki oinno oinno decór maze onora zindigi gorór, bout manúic ókkol Islamor dinor maze de asé etteham de, hétolla añí onoráre er Allah tabaraka wa taalaye Romzanor maze óiti, gair Romzanor maze óiti, Islamor maze ze suhulot ókkol, ze asani ókkol raikké, ín ekkána muktasor gorí boyan goillám. Allah tabaraka wa taalaye añára onora beggúnore Allar din loiyaré amol goróya, Allar din loi soloiya, Allar din loiyaré mutakayyid tágoiya, ar zeçé giyé héçe añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnotor uore tágoiya banok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu a'lam.